gwikinya muthia jwa ntuku ya Aramisi, munini wa Rais Rigathi Gachagua akethirwa akumenya kethira ageta na mbere gukarira giti kiu kana ari. Antu kuuma nteere mwanya mwanya nandi ni bonanitie kwongera kathari kiri kuringira kampeni baria bakwenda bajukia giti giki wona Gachagua aumaruka. Bamwe baria bakugwetwa ni Musalia Mudavadi, Professor Kithure Kindiki, Ngavana Anne Waiguru, Ngavana Gladys Wanga na kinya bangi bakiendekithia Raila Odinga. Anthony Kathenya ari na riboti itariria. Kagiita karia mbunge ya Seneti ikwirigirwa kwambiria kuthikiria muswada wa kwibua kwa munini wa rais Rigathi Gachagua obisini muthenya wa ru, maseneta bakirigagirwa kuringa kura muthenya wena kenda kurutwa ugambi kethirwa Rigathi Gachagua akathi na mbere gutuika munini wa rais William Ruto. Bandi ingi kampeni ya uria akajukia giti giki gia Gachagua kethirwa mbunge ino ikamwibia obisini no kithiite na mbere kugwata mwanki. Muthenya wa umunthi Akenya nkurani bakithijaga na mbere kuringira ndebe atongoria bao kujukia obisi ino ya Gachagua. Comrades power! Power! Comrades ria! Ria! Comrades akchu! Akchu! Arutwo ba university nkurani bakiaria muji wa Nairobi ni baugite ni bakugwata mbaru kwibwa kwa Gachagua obisini na kuria Rais William Ruto kunenkanira utongoria bubu ki gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru. As youth leaders, we believe in the importance of strong, capable leadership to champion the interest of our region. After careful consideration, we have made a decision to support one Governor Anne Waiguru for the soon-to-be vacant deputy president seat. Imwana bibi bikithijaga na mbere na gukatha Waiguru ni uruti ngugi bwae. Governor Waiguru has consistently demonstrated visionary leadership, not only in Kirinyaga County, but across other sectors that she has worked on. So we present the candidature of Anne Waiguru as somebody who has a history of that correlation and somebody who can be able to foster relationship between government, between partners, and also to give us a very good international picture when it comes to somebody representing us even outside our country. Bandi ingi nayo mubunge wa Matungu, Peter Nabulindo, ni arutire Rais William Ruto kunenkanira utongoria bubu ki munene wa mawaziri, Musalia Mudavadi. Deputy President akiondolewa, sisi ama mimi kama mbunge ambaye natoka katika eneo la Magharibi, the Mulembe Nation, ninasema kwamba sasa ni wakati ambapo president wa nchi apeane hiyo nafasi ya deputy president kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Na ni kwa sababu ya hizi. Kitu ya kwanza, Musalia Mudavadi ni yule ambaye ako na ujuzi mwingi sana katika masuala ya utawala na uongozi wa nchi ya Kenya. Anne Waiguru, Musalia Mudavadi na Irungu Kang'ata ni bamwe ba atongoria baria bendekithitue kujukia obisi ino. Amwe nogu mubunge wa North Imenti Rahim Daud arigwa murungamo ta abunge ba Meru, no uria ta waziri Professor Kithure Kindiki no abatire kunenkerwa giti giki kia munini wa rais William Ruto. Sisi wajumbe wa Meru County tukiwa pamoja na Mount Kenya East tumependekeza kwamba Waziri Kindiki akuwe candidate wa deputy president, na nafikiri hata wa Mount Kenya West, yes, walikuwa tayari wamefanya Nyahururu Declaration ya kusema wanatambua Waziri Kindiki. So, hatujui hawa wengine ni nani wanataka hiyo kiti, lakini upande wetu tunajua ni CS Kithure Kindiki. Hii impeachment ikienda through, basi yeye ndio the most likely candidate. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.